Ko te nui o te kai, te tikanga o te poukai, te puna kai rānei o te Kīngitanga. Ā, koirā hoki te āhua inanahi nei ki Horahora Marae. Ko tētahi o ngā tino ringawera i kitea ko te tāhuhu rangapū a Te Puni Kōkiri e whakarite mai ana i ngā kai pēnei i te tuna puhi, te pāua me te kānga pirau. He tou hou, hoi e orite te tangi o te reo o te Kīngitanga hei arataki i te Kīngi Māori. Te pou kai, te puna kai, ā, te reka hoki o te kai. Our whānau who go out and get all our tuna and all our pipi, mussels and that, fish, all, all koha by our whānau, all our ika and tuna. Kua rerekē te mahi mō te pane o Te Puni Kōkiri a Michelle Hippolite. Ko tētahi o ō tātou whānau nō Ngāti Toa. He iti te koha ki a tātou o te marae o Horahora, he pāua. Kei te whakariterite tonu i te hākari mō te Kīngi me ngā manuwhiri. I'm just making our mutumutu for our, for our, our own, only ball up in our menu this year, just our brisket. Mai noa ko te hoki atu ki tōna marae ake i te rā tuatahi o te tau Pākehā. He rā nui tēnei mō ngā whānau, he rā nui tēnei mō te whakanui ki tō tātou Kingi, a Kingi Tūheitia, me ngā mate huhua i runga i a tātou o tēnei marae. Hoi, ko te hokinga mahara ki ngā tini mate o te tau. Te Kīngi tuarua a Kīngi Tāwhiao. Mōhio rā tāua i haere ki te tono atu ki te, ki te pūtake i Ingarangi, ko te pūtake rā, ko te whenua te tino take. E 130 tau te pakeke o ngā poukai. Ko tae pea te wā kia āta titiro a Waikato-Tainui ki te whakatakotoranga o te poukai, te whakatakotoranga o ngā whakahaere o ia marae. Me he mea tātou e ea ana, e hāpai ana te tino kaupapa o te poukai. Ko te pāpouri, i hoki mātou ki te mahi i mua i te hākari, Pōtaka Maipi, Te Karere.